gudang senjata pun meledak. Alhasil persediaan senjata perang milik desa Bug harus hancur diakibatkan kebakaran tersebut. Stoik yang mendengar hal tersebut akhirnya menyuruh Haikap memindahkan semua naga yang berada di Bug ke Pulau Naga. Setelah itu episode kelima pun selesai dengan diakhiri si Aki yang membuang kaki naga dan tongkat cakar ke laut, diikuti Haikap yang memperhatikan dari jauh. Assalamualaikum, halo semuanya, selamat datang di channel Ewok Story. Pada konten kali ini, saya akan menceritakan lanjutan dari alur cerita serial How to Train Your Dragon, Riders of Berk, dari episode 6 sampai 10. Silahkan klik link di deskripsi untuk menonton alur cerita episode 1 sampai 5. Baiklah, tanpa panjang lebar lagi, kita langsung aja ke ceritanya. He's wrong, and I'm going to prove it. Di hari itu, Haikap meminta bantuan teman-temannya untuk mencari kaki naga palsu dan tongkat cakar naga yang si Aki buang ke laut. Hal tersebut dilakukan untuk membebaskan tuduhan si Aki tentang naga yang liar dan tidak bisa berdamai dengan manusia. Sementara di desa, Stoik beserta Gobert dilanda kekhawatiran karena persenjataan desa Berk untuk perang tidak ada, serta naga yang sekarang juga menjadi senjata terkuat desa Berk sudah diusir dari desa. Kekhawatiran mereka terjadi karena Stoik takut jika tiba-tiba desa Berk diserang oleh suku Viking lain, terutama oleh suku Terbuang yang dipimpin oleh Alfin. Sedikit saya jelaskan tentang Alfin. Dia adalah Viking yang berkhianat terhadap Berk. Alfin adalah orang yang gila akan perang. Sejak dulu dia selalu menyerang Berk tiba-tiba karena ingin menguasai Berk. Namun untungnya Stoik selalu bisa mengalahkan Alfin. Di Pulau Outcast, kekhawatiran Stoik menjadi kenyataan karena Alfin beserta pasukan Vikingnya yang juga terbuang bersiap untuk menyerang Berk. Haikap yang sebelumnya sedang mencari bukti bahwa yang melakukan kekacauan adalah si Aki Mildu menghampiri Stoik untuk melaporkan jika yang membuat keributan di desa bukanlah naga. Namun karena Haikap tidak punya bukti, Haikap pun tidak berhasil meyakinkan Stoik. Lalu di sore hari, dia kembali pergi ke pantai untuk mencari kaki naga palsu dan cakar palsu yang si Aki buang ke laut. Ketika di laut, Haikap bukan menemukan benda yang dia cari. Haikap malah menemukan bahwa ada kapal yang berlabuh. Haikap pun lekas memberitahu Stoik jika ada kapal asing berlabuh. Di malam harinya, Stoik yang menyadari bahwa kapal yang berlabuh adalah Alfin, langsung mengumpulkan seluruh warga desa di aula. Stoik memerintahkan Bucket dan Mulch untuk membawa seluruh anak-anak dan lansia ke gua untuk berlindung. Stoik juga memerintahkan orang yang bisa bertarung untuk mengambil senjata seadanya dan juga memanfaatkan hutan sebagai senjata. Haikap di saat itu juga memutuskan untuk ke Pulau Naga, mengambil naga-naga mereka, dan Stoik pun mengizinkan hal tersebut. Di kegelapan malam, Haikap menyelinap untuk pergi ke desa. Kala itu, Haikap sempat bersembunyi di bawah rumah yang ternyata Fishlake juga ada di situ. Fishlake memberitahu Haikap bahwa tujuan Alfin datang ke Berk adalah untuk mencari sang penjinak naga yang tidak lain adalah Haikap. Alfin menyadari jika senjata Berk saat itu sudah hancur. Dia pun memutuskan untuk mencari warga-warga Berk untuk menyandera mereka. Sementara di hutan, Stoik beserta pasukan desa Berk berhasil mengalahkan beberapa pasukan Alfin dengan senjata seadanya. Tapi sayangnya Stoik lemah di bagian hutan yang lain, dan itu menyebabkan Alfin dengan pasukan yang lainnya berhasil menemukan warga-warga. Haikap yang dari tadi mengikuti Alfin memutuskan untuk menyerahkan diri. Alfin sebelumnya tidak percaya jika penakluk naga perawakannya sangat kecil, tidak seperti yang dibicarakan orang-orang. Untuk itu, Haikap pun mengajak Alfin ke Pulau Naga untuk membuktikan jika dia bisa menjinakkan naga. Singkat cerita, Haikap beserta Alfin berlayar ke Pulau Naga. Diikuti beberapa kilometer di belakangnya ada Stoik yang sebelumnya diberitahu bahwa Haikap menyerahkan diri. Kala itu Stoik menyadari jika Haikap pasti mempunyai rencana. Maka dari itu, Stoik mengajak teman-temannya Haikap untuk ikut berlayar ke Pulau Naga. Di Pulau Naga sendiri, Haikap sampai dan langsung melakukan sandiwara dengan Toothless. Diam-diam Haikap juga sambil memasangkan sadel di punggung Toothless. Lalu ketika ada kesempatan, dia langsung menunggangi Toothless dan memberitahu Alfin. Haikap langsung menyerang Alfin dan pasukannya. Pertarungan antara Haikap dan Alfin pun dimulai dari situ. Ketika Haikap ditembak panah yang bertubi-tubi, Haikap kebingungan untuk menghindarinya. Tapi untungnya, tiba-tiba Astrid datang bersama Stormfly, diikuti teman-teman yang lainnya dan Stoik yang memakai perahu. Pertarungan berlanjut. Kala itu Astrid harus terlempar dan jatuh ke kapal Alfin karena menghindari serangan Alfin. Astrid pun dijadikan sandera oleh Alfin, yang menyebabkan naga-naga tidak bisa menembakkan api ke mereka.
Di tengah kebingungan, Haikap mempunyai ide di mana dia membuat kabut buatan. Ketika kabut buatan mulai tebal, mereka menyelamatkan Astrid lalu Stoik naik ke perahu Alvin dan mereka pun bertarung. Not this time. Stoik berhasil mengalahkan Alvin. Lalu setelah Stoik kembali ke perahu Berg, dia memerintahkan Haikap untuk menghancurkan perahunya Alvin. Lalu mereka pun kembali ke Berg. Ketika sampai, mereka disambut dengan sorakan gembira oleh warga Berg. Terlihat di situ si Aki yang jengkel karena naga kembali mengomel-ngomel kepada warga. Stoik pada saat itu langsung memberitahu si Aki bahwa yang menyelamatkan desa adalah naga. Jadi si Aki harus mulai bisa berdamai dengan naga. Sementara di Pulau Naga, Alvin dan pasukannya yang tenggelam ternyata selamat. Dia jadi semakin berambisi untuk menangkap Haikap karena ingin diajarkan cara menaklukkan naga. I know how you could have gotten there sooner. Semenjak naga berada di Berg, sebenarnya warga belum bisa memanfaatkan kemampuan naga. Mereka masih bekerja dengan cara tradisional. Ketika itu Stoik dengan para nelayan baru pulang dari menangkap ikan. Mereka kesal karena ikan-ikannya direbut oleh naga yang ada di lautan. Haikap yang berada di situ menawarkan Stoik untuk menunggangi naga agar pekerjaannya sebagai kepala suku lebih ringan. Haikap bilang bahwa Stoik bisa membantu nelayan, mengawasi orang desa, dan juga mengatasi serangan Viking luar dengan cara yang cepat. Stoik mau tidak mau mencoba untuk menunggangi naga. Dia pun mulai berlatih dengan menunggangi Toothless. Alright, Let's get on with this madness. we'll start out nice and the tail controls everything. I know. Percobaan pertama Stoik gagal. Stoik melakukannya dengan kasar sehingga mereka terjatuh. Stoik pun jadi bete dan tidak mau lagi menunggangi naga. Tapi Haikap yang memaksa meminta ayahnya itu untuk duduk di belakang dan memperhatikan. A scenic route. Right now, my lunch is taking the scenic route. Stoik senang tatkala melihat Haikap yang membereskan masalah kejailan Tafnat dan Rafnat serta mengusir babi hutan yang menjarah kebun desa. Stoik juga diajak untuk melihat langit dan juga keindahan desa Berg dari atas. Dan hal itu yang membuat Stoik akhirnya jadi ingin menaiki naga lagi. Its forest, swam its waters. Keesokan harinya ketika bangun tidur, Haikap kaget karena Toothless tidak ada di kamarnya. Toothless ternyata sudah ditunggangi oleh ayahnya. Namun saat sore hari, Haikap kasihan terhadap Toothless yang harus mengangkat badan ayahnya seharian penuh. Where's Toothless? Terbukti ketika pagi hari lagi, Toothless bersembunyi karena tidak mau lagi ditunggangi oleh ayahnya. Haikap pun mengantar ayahnya ke arena naga agar dia dapat memilih naganya sendiri, sehingga dia mempunyai naga sendiri untuk bekerja mengawasi desa. Naga pertama yang dikenalkan kepada ayahnya adalah jenis Monstrous Nightmare, dan yang dikenalkan adalah Hook Fang. Naga pertama tidak diterima oleh Stoik. Naga kedua pun dikenalkan, yaitu Deadly Nether, dan yang dikenalkan adalah Stormfly milik Astrid. Naga kedua juga tidak diterima oleh Stoik. Berikutnya naga jenis Gronkle, yaitu Midlag, lalu Zipperback, yaitu Barf dan Belch, yang semua itu ternyata tidak cocok dengan keinginan Stoik. Stoik ingin naga yang kuat dan gesit seperti Night Fury, yang menyebabkan Haikap kebingungan karena Night Fury di Berg hanya ada Toothless saja. Di tengah kebingungan, tiba-tiba Gober datang mengabari Stoik bahwa naga yang suka menyerang nelayan penampakan dirinya, dan sekarang naga tersebut sedang menyerang perahu nelayan. Oh, what was I thinking? Haikap yang menghampiri tempat kejadian pun dibuat terkejut karena ternyata naga yang menyerang nelayan adalah naga jenis Thunder Drum. Menurut Stoik, Thunder Drum dianugerahi kekuatan naga langsung dari Dewa Thor, sehingga mereka pun langsung menyerang Thunder Drum dan berniat mengusirnya. Thunder Drum yang saat itu merasa terancam ternyata melawan. Lalu di saat Stoik mengira bahwa Thunder Drum sudah pergi, ternyata naga itu kembali lagi lalu membawa Stoik ke bawah air. Untungnya Stoik baik-baik saja. Dia malah senang kegirangan karena Thunder Drum terlihat seperti petarung karena terus-terusan mengajak Stoik duel. Stoik pun memutuskan untuk menjadikan Thunder Drum sebagai naganya dan meminta Haikap untuk melatihnya. Haikap pun yang mendengarnya hanya bisa terngangap mendengar perkataan nekat ayahnya. Setelah itu mereka membawa Thunder Drum tersebut ke arena naga untuk dilatih. Seperti biasa, awalan yang Haikap ajarkan adalah membuat suatu hubungan dengan naganya. Be gentle.
Namun tak disangka, Thunderdrum malah akan memakan tangan Stoic, dan mereka pun kembali bertarung. Stoic akhirnya memutuskan untuk melatih naganya dengan cara dia sendiri. Look at that. I'm on his... Say, don't you know who I am? Di sore hari, Haikap mendatangi tempat kerja Gobar. Di situ juga ayahnya datang dengan keadaan sakit pinggang. Stoic mengatakan bahwa dirinya dilemparkan oleh Thunderdrum dan naga itu juga kabur. Stoic lalu meminta Haikap dan teman-temannya untuk mencari Thunderdrumnya. Lalu pencarian pun dimulai. Mereka terbang di atas lautan hingga akhirnya menemukan Thunderdrum tersebut di sebuah bukit batu. Like being pushed around. Ketika Stoic akan bertarung lagi untuk menjinakkan Thunderdrumnya, Stoic melihat ternyata di dalam gua ada Thunderdrum lain yang sedang sakit. Mereka pun tersadar, ternyata selama ini alasan Thunderdrum terus-terusan mencuri ikan nelayan karena dia ingin menyediakan makanan untuk temannya yang sakit dalam jumlah yang banyak. Stoic pun meminta Haikap dan teman-temannya untuk menjemput Gobar agar bisa menyembuhkan Thunderdrum yang sakit. Di saat hanya ada Stoic dan Thunderdrum, Stoic mencoba kembali untuk membuat hubungan dengan Thunderdrum. Tapi tetap saja, Thunderdrum itu tidak mau. Hingga tiba-tiba datang segerombolan babi hutan yang menyerang. Stoic beserta Thunderdrum pun bertarung dengan segerombolan babi hutan itu. Hingga akhirnya, karena mereka terpojokan dengan jumlah babi hutan yang banyak, Stoic dan Thunderdrum itu bisa akur. Lalu Stoic melepaskan besi penyangkut mulut Thunderdrum dan mereka pun bertarung bersama. Setelah itu Haikap beserta yang lainnya datang. Lalu Thunderdrum yang sakit pun dibawa ke desa Bug, termasuk Thunderdrum Stoic yang kini bernama Tornado. Keesokan harinya, Stoic mulai melakukan pekerjaannya sebagai kepala desa dengan menunggangi Tornado. Setelah pekerjaannya selesai, Stoic juga terbang bersama Haikap. Kala itu, mereka harus cepat-cepat pulang karena di hari itu mereka harus dilukis. Hal tersebut memanglah sebuah adat di desa Bug di mana kepala suku dan anaknya harus dilukis bersama ketika anaknya sudah cukup umur, dan hasil lukisannya pun akan dipajang di aula desa. Namun di saat lukisannya selesai, alangkah terkejutnya Haikap tatkala melihat badannya dilukis seperti berotot. Ketika ditanya alasannya, ternyata Stoic yang meminta agar anaknya terlihat kuat. Stoic gengsi jika orang-orang Bug di masa yang akan datang akan mencemooh badan Haikap yang kecil. Teman-teman Haikap datang menghampiri Haikap di aula. Mereka bermain-main dengan lukisan para kepala suku terdahulu dan tidak sengaja menemukan sebuah peta harta karun Hamis. Gobar menjelaskan bahwa harta karun tersebut belum pernah ditemukan. Bahkan Gobar beserta Stoic pun tidak pernah sampai di titik harta karun. Haikap yang masih merasa diremehkan karena bertubuh kecil, memutuskan untuk mencari harta karun tersebut sebagai pembuktian. Meskipun bertubuh kecil, dia setara dengan Viking yang lain bertubuh besar. Singkat cerita, Haikap pun mulai mencari harta karun tersebut. Dia berhasil memecahkan setiap teka-teki yang dibuat oleh kepala suku Hamis. Di sisi lain, Stoic yang mengetahui Haikap sedang mencari harta karun langsung menyusul Haikap karena pencarian tersebut sangatlah berbahaya. Alasan Stoic dan Gobar tidak pernah mendapatkan harta karunnya, selain karena teka-tekinya yang tidak bisa mereka pecahkan, banyaknya jebakan juga menjadi rintangan yang sulit. Terlihat saat itu Haikap dan Snotlaut hampir terkena gendir. Mereka juga dikerumuni oleh naga api kecil. Tapi semua itu ternyata bisa Haikap lewati hingga suatu ketika, gua yang Haikap masuki runtuh. Dan untungnya Haikap berhasil masuk ke ruang harta karun. Haikap pun mendapatkan harta karun Hamis, tapi di sana dia tidak bisa mengambil emasnya. Haikap hanya mengambil pulpen bulu dan lukisan Hamis yang ternyata Hamis juga bertubuh kecil. Yang dipajang di aula ternyata bukan tubuh asli Hamis. Hati Stoic pun jadi tersadar yang ternyata anaknya memanglah Viking sejati, sehingga lukisan yang akan dipajang pun diganti dengan lukisan tubuh Haikap yang asli. Hari-hari pun berlanjut. Suatu hari datang seorang saudagar yang biasa menjual barang bawaannya ke desa Bug yang bernama Johan. Warga desa kala itu langsung mengerumuni perahu Johan karena ingin melakukan barter dengan barang-barang baru yang Johan bawa. Ada yang mengambil sebuah patung, cungcet, buku tentang tanaman, dan masih banyak lagi. Berbeda dengan si Akimildu, di saat semua orang membarter barangnya, hanya dia sendiri yang mengambil sebuah tanaman. Keesokan harinya hal yang aneh terjadi, di mana semua naga yang ada di desa Bug tiba-tiba sakit. Haikap dan yang lainnya kebingungan dengan apa yang terjadi. Bahkan Gobar pun tidak tahu penyebab sakit tersebut. Gobar pun memutuskan untuk mendatangi emak tetua desa untuk menanyakan penyebab para naga sakit. Di rumah si emak,
Gober menjelaskan apa yang terjadi. Emma pun langsung melakukan ritual dan untungnya mendapatkan jawaban, yang ternyata para naga tersebut alergi dengan barang baru yang datang ke desa. Namun pada saat itu Haikap dan Gober tidak diberitahu barang pastinya apa. Lalu mereka pun memutuskan untuk membuang seluruh barang baru yang ada di bak. Setelah barang baru di desa Bek dibuang, anehnya naga-naga masih tetap sakit. Stoik yang baru kembali dari rutinitasnya mengawasi desa juga kebingungan karena tornado tiba-tiba jadi sakit saat memasuki desa. Stoik pun menyadari bahwa ada bunga yang tidak dikenali di alun-alun desa. Fischleg yang baru saja membaca buku tentang tanaman pun menjelaskan bahwa itu adalah bunga Orlander yang cantik tapi beracun bagi reptil. Haikap pun langsung melongo karena mereka baru tersadar bahwa naga adalah reptil. Fischleg pun diminta untuk mengambil kembali buku yang sebelumnya dibuang dan mencari jawaban penawarnya di buku tersebut. Fischleg berhasil menemukan buku tentang tanamannya. Di sana tertulis jika racun dari Orlander bisa disembuhkan dengan bisa yang dikeluarkan oleh naga Squaldron. Naga Squaldron adalah naga tipe air dan mereka suka memakan tanaman Orlander. Jadi tidak aneh jika Squaldron pasti mempunyai penawar di dalam tubuhnya. Singkat cerita, mereka mencari naga Squaldron dengan ditemani oleh si Aki Mildu yang ternyata dialah yang sengaja menanam tanaman Orlander yang dipesan dari Johan. Di tengah laut, Haikap menaburkan bunga Orlander untuk memancing Squaldron keluar. Squaldron pun keluar dan memakan semua bunga Orlander. Orang-orang yang di atas perahu bekerja sama untuk mengalahkan Squaldron. Namun sangat sulit sekali untuk mengalahkan Squaldron karena memang ukurannya yang besar dan mereka terbatas dengan ukuran perahu yang kecil. Ketika seluruh bunga Orlander habis, Squaldron itu akan kabur ke laut. Namun tak disangka, ternyata ada bunga Orlander yang tersisa yang posisinya strategis, yaitu di pantat si Aki. Squaldron pun langsung menggigit pantat si Aki. Orang-orang yang berada di atas perahu hanya bisa terdiam saja, membiarkan pantat si Aki teraliri bisa Squaldron. Karena dengan tergigitnya si Aki, mereka tidak perlu bersusah payah mengalahkan Squaldron. Ketika semua selesai, di desa, Gober mengeluarkan bisa Squaldron dari pantat si Aki. Kala itu dia menggerutu karena jijik harus melihat pantat si Aki yang burik. Setelah semua naga diberi penawar racun, naga-naga di desa pun pulih kembali di pagi harinya. Dan mereka kembali lagi melakukan rutinitasnya dengan menunggangi naga. Beberapa bulan dari situ, Haikap beserta semua temannya melakukan balapan yang saat itu dimenangkan oleh Stormfly. Haikap penasaran dengan latihan apa yang dilakukan Astrid kepada Stormfly, sehingga mereka bisa menjadi cepat. Namun Astrid tidak memberitahu rahasianya, sehingga Haikap pun sedikit kerung. Di saat obrolan mulai sedikit panas, Snotlow tiba-tiba datang dan memberitahu jika ada kapal karam di pantai. Haikap beserta yang lainnya pun lekas menghampiri kapal tersebut karena ditakutkan kapal itu adalah kapal milik desa Bek. Ternyata kapal itu bukanlah kapal milik Bek. Mereka juga menemukan seorang gadis yang pingsan di sana. Ketika Astrid bertanya siapa namanya dan kenapa dia bisa ada di situ, gadis itu menjelaskan bahwa namanya adalah Heather. Heather menjelaskan, ketika sedang berlayar ke suatu tempat, dia dan orang tuanya disergap bajak laut. Namun untungnya Heather bisa melarikan diri sedangkan orang tuanya tidak tahu nasibnya seperti apa. Snotlot yang Victor merencanakan sesuatu. Dia mengajak Heather untuk menginap saja di rumahnya. Tapi sayangnya Heather lebih memilih menginap di rumah Haikap. Sesaat sebelum mereka pergi, Astrid sedikit berpikir ada yang aneh dengan tingkah Heather. Namun setelah diyakinkan oleh Haikap, dia pun membuang kecurigaannya terhadap Heather. Heather sampai di rumah Haikap. Haikap mempersilahkan Heather untuk tidur di ranjangnya, sedangkan Haikap akan tidur di bawah. Sementara itu di sisi lain, Astrid sedang memberi makan Stormfly. Ternyata rahasia Stormfly menjadi lebih cepat adalah karena makanannya diganti yang asalnya ikan menjadi ayam. Di saat Astrid sedang asik-asiknya memberi makan Stormfly, ada orang yang menyelinap dan melakukan gerak-gerik yang aneh. Astrid pun mengejar orang tersebut, namun sayangnya orang tersebut tidak terkejar. Astrid hanya melihat dari kejauhan yang ternyata orang itu adalah Heather. Keesokan harinya Haikap membawa Heather ke arena pelatihan naga. Di sana, Heather bertemu dengan Astrid. Haikap diberitahu oleh Astrid jika Heather berkeliaran malam-malam dan melakukan gerak-gerik yang aneh. Teman-teman yang lain tidak menggubris Astrid dan malah mengecek kalau Astrid jelas karena Haikap lebih dekat dengan Heather. Kala itu, Heather memang jadi tertarik dengan melatih naga. Dia sering ingin ikut Haikap terbang dengan Toothless. Fischleg sempat memberitahu Heather rahasia desa Bek, yaitu buku tentang naga yang diturunkan turun-temurun. Astrid tiba-tiba mengambil buku naga itu. Dia memberitahu semua orang bahwa buku naga tidak boleh disebarluaskan, tak karena takut menjadi bumerang bagi desa Bek, di mana jika orang lain menjadi tahu cara mengendalikan naga, mereka bisa saja menyerang desa Bek.
Haikap saat itu menjadi orang yang paling tidak setuju dengan pendapat Astrid. Haikap malah membeberkan semua tentang naga. Heather pun semakin menjadi-jadi. Dia mencari semua informasi tentang mengendalikan naga ke Fishleg, Tough Nut, dan juga Snotlout. Di malam hari, Heather diam-diam mencari buku naga yang saat itu kebetulan sedang dibawa oleh Haikap. Ketika Heather mendapatkannya, Astrid yang kebetulan datang ke rumah Haikap memergoki Heather yang diam-diam sedang membaca buku naga. Astrid pun melaporkan hal itu kepada Haikap, tapi Haikap masih berpikir positif kepada Heather. Setelah itu di tengah malam, Astrid yang kesal melampiaskan kekesalannya dengan berlatih melemparkan kampak. Di sela-sela kekesalannya, lagi-lagi Astrid mendapati Heather yang kali ini lebih aneh lagi. Dia bertemu dengan Savage, salah satu bawahannya Alvin. Astrid kembali melaporkan hal itu kepada Haikap. Haikap yang tidak percaya mencoba untuk membuktikannya dengan melihat kamar Heather. Tapi ternyata Heather berada di kamarnya dan pura-pura baru bangun. Yes, Heather. Ternyata pada saat dia pergoki Astrid di pantai, Heather menyadari ada orang yang mengintip sehingga dia cepat-cepat pulang. Astrid yang semakin kesal pun pulang ke rumahnya. Sementara Heather, dia merasa dirinya semakin terancam dan memutuskan untuk merebut Stormfly, lalu menunggangi Stormfly dan terbang ke Pulau Outcast. Di pagi harinya Astrid menyadari Stormfly hilang. Astrid sangat yakin jika Stormfly dibawa Heather pergi ke Pulau Outcast. Lalu dengan wajah gelisah, Astrid membangunkan Haikap dan memintanya untuk bertanggung jawab karena tidak mendengarkan dia. Haikap juga teringat akan buku naga yang disimpan di rumahnya. Dan ternyata buku tersebut juga hilang. Singkat cerita, Haikap beserta yang lainnya terbang mengejar Heather. Untungnya Heather berhasil terkejar. Mereka pun mencoba merebut Stormfly. Namun sayangnya mereka memasuki wilayah Alvin, sehingga Haikap ditembaki oleh Alvin dan pasukannya. Heather berhasil tertangkap, tapi buku naga sayangnya harus jatuh ketika mereka meringkus Heather. Haikap sempat mencoba untuk menggapai buku naga, tapi keadaan semakin tidak memungkinkan karena Alvin terus-terusan menyerang. Haikap pun memutuskan untuk mundur dengan buku naga yang jatuh ke tangan Alvin. Lalu episode 10 pun selesai. Nantikan part berikutnya yang masih dalam proses pengerjaan. Silahkan subscribe agar kalian tidak ketinggalan updatean dari konten Ewok Story. Terima kasih sudah menyaksikan dan sampai jumpa lagi.